Bonjour Toto, koman sa va ? Sa va, sa va, dakor. Eh, kisa la di kouto koup pa isi ? Ah, bin, konm nou lavé tir poin. Hein. Lé normal ke li va koupé. Ali tir dé poin, li, alor. Ouais. Mé épi li tir dé tré, ali tir dé poin. Ah oui. Hein ? Sé bon. Hein, ouais. É a shak foi ou ariv, ou komans, ou pas in ti pé de kouto, parske lé konmsa ke in bon anployé, in bon mason, i fo li na bon zouti. Mé, par égzanp, la, hein, ou tap pou la, nou, ou tap, voilà. Isi, la. Arèt sa, koman i koup bien konmsa, in instan. Bin ouais. Atann, mi tourn in ti kou lot koté laba, hein, la. É bin, pou moin, konmsa, sa va vit. Ah oui. Hein, lé bon, alor. Té, gard sa, koman i koup bien, sété, hein. Dé ti kou de tir poin dési, apré, lé bon. Oui, lé oblizé. Lé oblizé. Ah la la, sé in plézir ke de travay konmsa, lorske out bann zouti i marsh bien. Dan tout lé domèn. Dan tout lé domèn. Si ou na pa in bon matérièl, ou réaliz pa in bon travay. Bin oui, ou pé pa. Donk, i fo ou néna in bon matérièl. Ouais, ouais. Voilà. Ou sa pa fé kui in kari dan in kastrol. Fo néna in marmit. Ma la vi, ou néna in bon pé shanpignon la, hein ? Donk, zordi, sé in poulé shanpignon, la ? Ouais. In poulé shanpignon. Na Malo la arivé osi a koté, tann prépar in pé zépis. Bonjour. Koman sa va, Malo ? Sa va, sa va. Lé bon ? Lé bien ? Isi, ou na Toto, ou na Malo, ou na Patron, non, Patrick, ah, ou, koman i lé ? Ah, ou, koman, sa va. Ah, ou, koman i apèl, li ? La kré, lardoiz, léponz. Sé lontan sa, in pé, hein ? Ou fé in shof out karay, parske, bien antandi, promié shoz a fèr, sé de fèr revenir le poulé. Ouais. Hein ? Mé bon, hein, in poulé o shanpignon, parske la, ma vi ou la ramenn in paké de boit shanpignon, la. Ouais. Hein ? Bon, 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 bon. Bin, mi lès aou koupé, fini, tousa, épi apré, mi revien talèr, hein. Ouais. Sé bon. Ou fé koi, la, Charles ? Ah, je change les cordes, comme d'habitude. Comme d'habitude, à chaque fois que j'arrive ici, tu changes les cordes sur les guitares, parce qu'ici, on casse beaucoup les cordes, ouais. Il faut changer au moins une fois tous les 6 mois. Tous les 6 mois ? Ouais, à peu près. Ah, et comme on a beaucoup de guitares, donc il faut, bah, tu changes une fois tous les 2 mois pour faire, hein, voilà. 1 mois, 2 mois, tu changes les cordes, hein. Voilà. Voilà, il y a Bernard aussi qui nous a rejoint là. Comment ça va, Bernard ? Lé bien, té mi an profit, Jean-Claude, sinon sa va ? Ça va, ça va. Té mi an profit fé in ti big up à les amis ke té ékout lontan, il y a des années, des années, des années. Ouais. Ah, un petit big up à Waro Claudine qui dit Eva, et Marie-Pierre, Marie-France, tout ke té ékout ansanm, Moutalou, Chantal Moutalou, tout. Bin, mi an profit di zot tout in big up. Et Christian Fontaine, un big up. Eh bon. Hein ? D'accord, alors. Tous les scouts de France, hein. Scouts de France. Moi aussi, mi té scout de France. Pou moin, mi té scout d'Europe apré. Ouais. Mé pa grav, hein, na rienk la tenu ki shanj, hein. Ouais, bin, big up zot tout, é in ti big up La Réunion. Lé bon. É Métropole, Maurice, tout, tout. Lé bon. Eh, kosa sa, ou di amoin in vèr ki lé la, la ? Ouais, au fait, maintenant, là, on fait des petits cocktails, mais sans alcool, hein. Ouais, ouais. Moin, mi té vé kèlkin i gout pou voir, hein, avèk in glason. Ah, moin, mi gout pa sa, moin. Mi pans ke ou pé gouté. Ah, mé san alkol, fo pa gout sa. Non, il y a pas d'alcool dedans. Hein ? Ah oui, sans alcool. Ah, voilà, ma gout in instan, la. Oh. Atann, voilà. Ou koné pa, nou fé pa d'alkol isi ? Lé bon, mi gout in instan. Ouais. É mi di in bon anivèrsèr à ma petite fille aujourd'hui qui s'appelle Elena. D'accord. Bon anivèrsèr, Elena. Lé bon, li antann ou la, hein ? É ou kuizine osi in instan osi, ou ? Ouais, mé sa fé in ton. Apré, nou va voir sur place. Nou désid sur place. Ah, ou kuizine du thon. Du thon. Non, c'est pas du thon, c'est un voilier. C'est un voilier, on va faire du voilier, là. C'est un espadon voilier. On va faire un voilier. Déjà découpé, qui vient de la poissonnerie du côté de Milatchi, là-bas. Comment ça s'appelle encore, ça ? Milatchi, Bourbon Fraîcheur, Sainte-Suzanne. Un petit big up Bourbon Fraîcheur, alors. Lé bon, alors, ok. Mé sa va, ben, là, parce que là, néna Abon osi, lé la. Koman sa va, Abon ? Trankil, trankil, bonjour. Lé bien ? Lé la, lé la. Eh. Ah bon, big up Kanal Austral. É toultan, a shak foi ke ariv, a shak foi, ou mont plis la, mèm, ouais. Christelle, li gingn pa dansé. Hein ? Li gingn pa dansé. Dakor. Ben ouais. Non, mé sé pou sa li plis la. Hein, sé kan i dans plis la, bann moukat, bann demoun i gingn pa dansé, sa bal la, i asiz. Ou la pa koni sa, parske la, i parl d'in tan ke lé jenn de 20 an i pé pa konèt, mèm lé jenn de 30 an i pé pa konèt. Oui, parce que j'ai plus 20 ans, mais quand même, hein. Donc, je supervise et voilà. Bah, après, on danse, t'inquiète pas. Lé bon, lé bon. É kosa, é, fé in ti big up pou dé troi moun, dé moun. Oui. Harry Chopin, Saint-Joseph, li gard toultan Kanal Austral, big up aou. Daniel Genépi, Saint-Philippe. Big up aou, non, la Petite Île. Ouais. Apré, tout demoun i gard Kanal Austral, big up azot, mi gingn pa di le non tout le monde. Ouais. É ben, le kèr lé la, épi ben, koné avèk Kanal Austral, tout lé, koman ? Magistral. Ah bon. Mé bon, la, ok, la, bien, ben la, sa fé, ouais, in ti kari voilier. In voilier de espadon. Espadon voilier. On va faire un voilier sur la mer de la Réunion. Ah bon. Le gars, il rentre marin. Ok, ouais, Bernard, koman i devien poète, Bernard le marin. Hein ? Normalman, Bernard le marin, poète. Bernard, sé koman ? É té Ermit, Bernard la. Bernard Lhermitte. Bernard Lhermitte. Hein, bann Lhermitte, Lhermitte tousèl sa, an fèt. Ben, Lhermitte, ben, Bernard Lhermitte. Ah non, mé pa tousèl, par kont. Pa tousèl, ouais. Ah non, mé non, oui. Li parèy sa va sèl, li lé pa tousèl. Mé bon. Mé parèy, Jessica, néna kouraz. Eh, ou koné Bernard sa dansé laba Rondavel. Ah bon ? Mon ti morso, pa ti morso, ta la shanté la. Ti morso la shanté la. Koman i shant sa ? Zot dé mèm antann shant sa dopi talèr la. Talèr ou mont anou. Mi koné pa lo morso. Ouais. Banna mèm i koné. Zordi, ou di amoin vien ékout harmonika. Ah, ma pa amené. Pa amené ? Pa amené. Proshèn foi, vien ékout harmonika. Lo ti morso Kanal Austral lé zoli sa. Ouais. Da, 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 da. Da, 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 da. Big up Kanal Austral, Kanal Austral lé zénial, Kanal Austral. Lé mazistral. Ah bon, oui, lé bon. Ok, alé, à tout de suite. Apré, kèl afèr rovnir ali la, alor ? Hein ? Sé lo débu de tout zafèr. Hein ? Avan, i fo fé rovnir lo kok, na pa rien dedan. Hein ? Ni de sèl, ni de poiv, ni rien. In ti pé de sèl alor, hein ? In ti pé de sèl, hein ? Sé bon. Na ti sèl, li vien oir talèr. Hein ? Na ti sèl, nou, hein ? Ou koné ti sèl, ou ? Hein ? Hein ? Sa son kouzin, ti sèl son kouzin, alor. Sé bon, ti sèl lartis, hein ? Lé bon, alor, ok. Bin, Toto, tann prépar, tann fé salad konkonm. Toto, zèt pa lo bann zéplusir parske bann volay, in foi, i manz sa, zot. Bin ouais. Hein ? Sé bon, alor. Ok. É sa vit avèk ou té otonom ou ékonom ? Ah, ou té ékonom ki otonom. Ouais. Ah la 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 la, hein. Alor, bon. Banna dan fami i apèl ti sèl. Bin, dan fami i apèl ti sèl. Apré, dan fami i apèl ti sik. Ti sik. Mal lontan sa, té. Hein ? Ah bon, in salad konkonm aswar, hein ? Hein ? Mé bon, sa lé blag a Toto, sa. Isi, nou lé bien ékipé, donk, ouais. Bien ékipé. Nou na tout sak i fo. É mé bon, sa vit. Ah, ouais. In instan, gard koman mèt sa prop in instan. Nou néna la klé, la ardoiz, é léponz. Léponz, ou kat i fé sa. Bon, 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 mé la, sa préparé, mani talèr. Ouais. Shanz pa la métod, hein ? Labitid pa shanzé. Labitid pa shanzé, hein ? Touzour parèy pou koup lé tomat, hein ? Ou évit d'alé avèk in kuiyèr, voilà. In ti kuiyèr dedan, konmsa, ou évit tout lé grin. É la, pou sa, shali, hein. Konkonm pou salad konkonm, sa, hein. Voilà. Bien, la, tout sa fé la, ou pa ti rod zinzanm, pa ti rod kaloupilé, hein ? Sa prépar tout pou fé out poison, la. Bin, hein ? Sa va. Mé bon, pa aranz ali, de tout fason. Mé bon. Mé bon, ok. Pé d'sèl. Sa, plizièr foi, alor, hein. La, la promièr parti lé fini. É la, sé la dézièm parti, hein. I mank in troizièm parti. Ouais. Ah ouais, parske navé troi kok, hein. Ah ouais. Toto, ou la trouv in mashine pou alé rap lo ashoir. In ashoir, hein, pou rap lo konkonm. Fé salad konkonm, hein. Ouais. Voilà. Atansion, ou rakout doi, hein. I risk pa. I risk pa. Ah, ou, donn amoin sa, ou. Sa mi fé in pé lo grin. Ouais. Ouais. Ouais, parske se soir, sé zariko blan. Oui. Ouais. Pou shanzé in pé, hein. Parske toultan, zariko rouz isi, zariko rouz isi. Aswar, sé zariko blan. Bon, sa kouvèr, hein. Lé bon, kouv ali, lé bon, ya. É sé in zanr batar lo ton, non ? Sé in batar lo ton, sé in voilié. Donk sé in batar lo ton, non ? Hein, sé in voilié, sé in pé konm in éspadon, in marl, in éspadon, pa in marl, hein. Dakor. Mé li lé in ti pé konm lo ton parske li na la shèr rouz. Ouais. Hein, voilà, hein, la shèr lé rouz konparé a in marlin ou la shèr lé kan mèm asé blansh. Mé lé difisil fé in tartar avèk li, hein. In éspadon, pardon, la shèr lé blansh. On pé fé in tartar avèk sa, hein, pa de problèm, hein. Ah bon ? Ah ouais, pa de problèm, on pé fé in tartar avèk sa. Non, on pé filé solman. Oui, in ti pé filé, mé la, konm on va kuizine ali konmsa, an sos, hein, ouais, donk pa de problèm, hein. Ah bon. Voilà, hein. La shèr lé zoli, hein. Ah ouais. Hein, donk ou koup ali an kib parske sa fé in ti masalé, ou sa fé koi la ? Non, mé an fèt, la, mi ésplik aou sa la. Parske moin la vi. Sa pa sa, li fin, moin. Ouais. Sé an dé. Sa sé zoignon, hein ? Zoignon, sa sé an kat, konm malbar, an kat. Malbar an kat. Malbar an kat, alor. Mi koné pa si malbar i ashèt zoignon an kat, mé si ou di amoin, mi kroi aou, hein ? Mé pa malbar La Rényon. Pa malbar La Rényon, alor. Dakor, bien la, lé bon, lé bon, ok. Hein, voilà, sa dan télé toultan, non ? Hein, mi gard tout sa, moin, bann ti émision de kuizine dan télé la. Mi gard tou lé zour. De tout fason, la kaz la poin télé. Hein ? Anfin, la poin télé la. Kaz la poin télé, non, mé non, moin, sink, sis télé dan la kaz, tout lé konèkté. É Antenne Réunion, Réunion Première, Kanal Austral, Télé Kréol, la pa sa la kaz. Ah bon, poukoi ? Ah, mi gard pa sa, moin. Poukoi ? Eh, mi gard sa tou lé zour, apré lé zinformasion pou rogard sur lé zot shèn, moin, néna tout sak i fo, moin. Mé néna in alèrt ki di amoin konmsa, si oka, kosa la arivé isi, kosa la arivé laba, et cetera. Kanal Austral, ou gard pa ditou ? Mi gard pa, moin, mé mi gard sa tou lé zour pou alé tchéké avèk tout la zourné, konmsa, gard sa ankor dan télé, moin, mé mi gard pi, ma fine fé. Hein, poukoi ? Tanzantan, lé bon, asi in kou, gard in kou, konmsa, dirèk, konmsa. Domoun na pa fé, moin, mé mi fé sa tou lé zour, mi sa pa gardé, moin. Ben, hein. Sé konmsi bann moun i boir lalkol, la. Ou koné, si i boir, li fabrik boutèy lo rom, la, li boir pa lo rom, li. Lé vré ? Li donn dézot. Mé moin, tout zot, on di bann boug fabrik lo rom, sé zot toultan lé sou. Ah oui. Sé zot, mon promié. Sa, rogard amoin. Hein, mi fé Kanal Austral, mi rogard pa bonpé mon télé, moin, mi lès lézot rogardé. Ouais, mé ou koné, ou na linfo toultan. Oui, na tout linfo toultan, hein. Donk sé pa linfo ki mank, hein. Mé an tou ka, lo ton lé zoli, hein. Sa, sé pa lo ton, sé lo voilié. Ouais, in voilié, sa, hein. Ouais. Lé zoli, hein. Eh, koup an ti morso, nora in ti pé plis de moun. Ben non. Parske nou lé nonbré soir, hein. Mé na la viann laba, ben non, la viann, oui, ben oui, mé sa, si néna, i manz pa la viann. Sa, sa, pa la viann, non, sa. Ouais, mé ou koné, kan banna i voi sa, mèm sak i manz la viann, i manz sa apré. Mé non, eh, amoin la, pa méshan. Ouais. Moin, mi di konmsa. Kan ou manz do ri la, hein, pa méshan, ékout bien. Soi ou manz, si ou manz poulé, ou pé pa mélanz poison avèk poulé. Kèl diférans néna ? Ben, li, kan li voi lo poison, li manz lo poison osi, li. Tandi ke fo, oui. Bann zinvité. Hein, ou néna in bon masalé, oubien in kari kabri lé bien fé. Hein. Dakor ? Ou tienn manzé, ou manz lo kabri. Kan ou la fini la, la ou di, bon, ben, ma gout in ti pé lo poison. Hein. É la ou trouv lo gou, mé si ou mélanz lé dé ansanm, ou trouv pa lo gou, non ? Ah bon ? Hein ? Alé, bon, ou va di azot kan va arivé talèr. Hein ? Ma di azot Bernard la di. Hein ? Ah ouais, atann. Ma di Bernard la di. Hein ? Bon, an tou ka, lo poison, li lé la, li lé trè, trè, trè zoli. Li pé èt manzé konmsa. Moin la, mi fé asézone ali tout suit la. Mi fé in ti tartar avèk li, moin la. Oui, la, nou donn ali. Ah ouais, rogard tout bann zépis, koman lé zoli la. La, té la, nou na de lay, nou na du zinzanm, nou na dé zoignon, nou na de la tomat, nou na du pèrsi, nou na du tin, épi nou na in ti pé kaloupilé, é nou na osi dé fèy de konbava. Fo pa oublié, isi a koté, hein. Voilà. Nou na tout sak i fo pou fé in bon ti pla ke nou koné pa ankor lo non, nou va konèt talèr. Lé bon ? Ouais, nou va donn in non pou li. Nou va donn in non pou li ? Ouais, nou va donn in non pou li. Lé bon, alor. Ok. Sa va, i avans, sa fini la, dernié tourné. Dernié round la. Dernié round. Tout dernié round, apré sa va, apré gèr sézonié in instan, hein. Hein ? Di malé in instan, hein. Patrick, in instan. Hein ? Patrick, in instan. Ah, Patrick, in instan. É akoz a shak foi néna in fritir isi, donn Patrick pou fé ? Oui, mé li rosanm la kré. Mé dayèr, non, osi, non, ali. Dayèr. Ah bon ? Ah, moin, mi la déza li mèm, moin. Ah, ou la pou li voir. Ben, lo shèn lé gravé dan son do. Ah bon. Rogard sa, lé gravé dan son tèt. Ah bon ? Ou pé pa shanzé son non, Patrick ? Ou gingn pi shanz ali. Non, non, fé mèt in ti non gaté. In ti non gaté. In ti non gaté, alor, hein, lé bon, alor. Ah bon, rosanm in pé Mamzèl Parès. Poukoi Mamzèl Parès ? Ou koné pa Mamzèl Parès ? Non. La komans èk li, la. Moukat amoin, la komans èk li, la. Hein, voilà. Amouré, tout, i èm boush Jean-Pierre. Hein ? Tout i èm Jean-Pierre. I èm Jean-Pierre. Jean-Pierre. Jean-Pierre, zot la kornemuz in instan, hein. Hein ? Sa apui su lo boyo de kabri, la. Sé vré. Ou de shèv, ou de mouton, ah bon ? Ou de brebi. Hein ? Parske la kornemuz, sé sa, sé in boyo. In boyo. Voilà, in boyo. É bien boy. Ah bon. É i aboy an mizik. I aboy pa li. Hein, ah bon. Kosa ou boir la ? Sa, sé in ji de sitron détox. Hein, Christelle, kosa i fé lo ji de sitron ? Bernard fé in ji, in détox, hein ? Hein, ji de, in ti pé de shouèt, in ti pé de sitron, in ti pé de siro de kann, in ti pé de glason é in ti pé de sik. Ouais, mi kroi. Sé sa. Hein ? Pa sir ? Non. Lo sik, mé pa sir, mé lo rès, oui. Mé li fé sa tèlman vit ke mi voi pa sak néna ladan. Ou voi pa ? Na pa lo tan voir. Na pa lo tan. Alé, bon, ok. Ah oui, bon, ton not Bernard, 40 sur 20. 40 sur 20. Alors, comment tu vois Jean-Pierre ? Ça, lé merveilleux. Lé merveilleux. Ah, super bon. Hein, et même le verre est en plastique ici, t'as vu ? Ouais. Non, parce qu'on casse trop les verres, donc maintenant on a mis des verres en plastique, quoi, parce que là, à force. Hein, ah oui, Jean-Pierre i koz bien kréol, avèk in Z konm Jean-Claude, ma fiy. Sa, ouais. T'auras pas de mal à jouer de la cornemuse parce qu'il y a rien là-dedans, c'est que des tox. Oui, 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 mais c'est très bien. C'est très bien. Alors, il est bon, il est bien. Ah, ça, mais vraiment, non, non, ouais. Le spécialiste, c'est là, celui, l'homme en jaune, là, hein, c'est Bernard. Bernard, viens nous dire qu'est-ce que t'as mis là-dedans. Hein, je parle un petit peu français avec toi parce qu'on a Jean-Pierre avec nous qui parle aussi français très correctement, très bien, un petit peu mieux que nous. Donc, c'est pour ça que je me permets de te parler un petit peu en français. Qu'est-ce que t'as mis là-dedans ? Faut que je parle français. Bien sûr. D'accord. Donc, là-dedans, on a mis du citron. Du citron, oui. Le citron de la cour, hein, on l'achète pas, c'est de la cour, hein, bien sûr, hein. On a mis du cèpe tonique. Non, mais le cèpe, il est pas de la cour. Non, il y a des moustiques ici parce que tu sais, le Schweppes, il y a de la quinine à l'intérieur, hein, et de la quinine, c'est bon pour les moustiques. Mais on a mis du sirop de canne. Ouais, ça, c'est chez nous, bien sûr. Et puis, on a mis un brot de l'eau normale. D'accord. Mais c'est quoi un brot ? L'eau de la cour. Un brot. C'est quoi un brot ? Brot, d'un brot qu'on met de l'eau dedans. Richard, tu connais un brot, toi ? Je ne sais pas. Brot vert ? Un brot. Brot, c'est pas, je sais pas. Un brot, un brot. Kosa i lé in brot ? Un brot, c'est un... Un brot, c'est quoi ? Un brot, c'est un frère en anglais. Un frère en anglais. En anglais. Un pichet de... Ah, un pichet, pichet, c'est un brot. Ouais, donc, du coup, ce mot créole qui est un brot vient d'un mot français qui veut dire pichet. Ouais. De l'eau propre et voilà. Moi, quand j'étais marmaille, voilà, il y avait pas de toilette, et puis il y avait à côté de l'espèce de pot pour faire la nuit, là, dans la chambre, il y avait un brot pour se nettoyer. Ben, ou la mèt sa dan out ji. Ah non, jamais. Ça, c'est son invention. Non, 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 mais c'est vrai. Les brots, tout ça, oui, oui. C'est comme à l'armée, les chaussettes, hein. Ah là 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 là. Et les fromages. Bon, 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 mais ça, je vais voir la cuisine, moi. Et les fromages camembert. Ouais, je vais voir la cuisine. Bah là, là, le poulet, il a été assaisonné avec oignons, tomates, le thym, l'ail, gingembre. Et là, tout sa, rajout in ti pé safran dedan, hein. Ah, fo rajout in ti pé safran dedan ? Eh, mé lé gayar, alor, hein. Poiv osi, poiv osi. Poiv osi in ti pé ? Ah oui, parske fo pa mèt piman dedan. Fo pa mèt piman, hein. Et là, i rajout in ti pé safran dedan. Omoin, konmsa, i devien ankor in ti pé pli zone. Voilà. Donc, en fait, c'est comme un cari créole, hein. Là, c'est là, à ce stade-là, c'est un cari créole, Patrick, hein. Oui. Ouais. Tout le monde connaît un cari créole, hein. Un cari poulet créole, hein. Cari kok kréol. Et après, dans un instant, là, tout sa rajout son bann shanpignon. La, donk, shanpignon, li koup pa son shanpignon, li, hein. Non. Eh, ma ashté shanpignon fré. Li vé pa itiliz mon shanpignon fré, la ramasé. La, donk, li vé shanpignon dan boit. Li la fine abitié avèk sa, gard sa. La, donk, li vé shanpignon dan boit. Regard sa. É tout, ou koup pa li, hein, la, sé an antié, la, shanpignon. Ah. Pa bezoin koupé, de tout fason. Hein ? Ah, moin, koi. Inkièt pa ou, inkièt pa ou, inkièt pa ou, hein. Mé bon, hein, nou fé pa la, i apèl Blanchot. Hein ? Mi alé in ti pé méyèr, hein. Eh, mi pé koz kréol, Esther. Ah non, mé la, zorèy la, pi la, i a Jean-Pierre, pi la. Jean-Pierre, pi la. Jean-Pierre va revenir talèr. Ouais. Ben. Bon, mi sa fé frit ali isi dan luil in ti pé. Ouais. Mèt de koté, épi mi sa rousi mé zépis. Tout zépis, lé ba, hein. É la, kou la krazé, sé koi sa ? Sé de l'ail, gingembre, piment ? L'ail, gingembre, piment, in ti pé de konbava, ben, konbava, ouais, in ti pé de silon. Oui, é in pé de konbava osi, non ? Non, non, na pa de konbava. Lé fèy de konbava, mon avi, lé fèy de kaloupilé. Ouais. Ah bon, lé fèy de konbava. Apré sa, ou mèt dan le... Sa apré, alor, a la fin, hein ? Ouais. A la fin, hein ? Mé bon. Ok, ouais, la, sa va revenir, li la, mé vien tout de suit, la. La, ou fé, i marsh, la ? Ah oui, i marsh, la, le fé. Mé ou la, sé bon, fé de luil, la. Non, sa pou zis sa fé alé bien. Pou fé bien, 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 bien. Voilà, hein. Ah, lé zoli, la. Ah, lé zoli, la. La, kan li kri konmsa, ou pé rajout tout, hein. Ouais, le ti zoignon, lé zoli, hein. Ouais. Mé sa, pa bezoin fé revenir bonpé, sa, hein, parske sinon, sa i vien tro dir apré, hein. Ouais. Sa i fé tro. Ouais. Voilà. Voilà. Ou koné, néna in ot fason lé méyèr ankor. Ouais. Sé ali avèk, par égzanp, avèk la poud de... La poud de farine. La poud de farine, é apré, sé le masalé. Le masalé. Ah ouais. Konm ou parl osi, hein. Ah ouais. Ah ouais. Ouais, ouais. Lé zoli, hein. Ouais, hein. Bon, ou mèt la. Voilà. Donk, in ti kou a luil solman, hein, pa lontan, hein. Non. Parske fo pa li dirsi tro, hein. Apré, sra tro dir. Si li dirsi tro, lé pa bon, hein. On koné pa déza lé dansité poison la, ou konpran ? Hein. Si lé dir, si lé... La. An fèt, ou fé pa in ti pé konmsa, alor ? Ouais. Ah, ben, bon, ben, apré, de tout fason, sa i sava vit, hein. Sé pa konm le poulé de Patrick laba, i pran le tan pou se kui, la. Ouais, mé la, sa i sava vit, hein. Sa va, Patrick, in ti kou, parske la, sa va rajout ankor. Sa, apré, i va, la, tout de suit, hein. La, nou, bann la, laba, la, hein. É la, ou la rajout in ti pé dolo dedan, Patrick ? Dolo, pa ankor. Hein, ou la rajout dolo, épi ou la rajout lé shanpignon osi, konm sa, in gro plan shanpignon, parske ben, té pa la. Shanpignon de Paris. Mé ki pous pa La Rényon. Hein ? Non, parske ma la pran sak i pous La Rényon, mi sa pa mèt dedan. Mi la préféré fé sèt-la. Hein, lé méyèr, paraît-il, hein ? Non, mé sa pa mélanzé. Mélanz pa, mélanz pa, hein. Voilà, in ti kari poulé kréol o shanpignon an boit. Ah, lé gayar, le dir, tout lé bon. Lé gayar. Rajout in pé dolo la dedan pou lès ali kui. Linportan de dir ke shanpignon an boit, hein, parske ou rann kont, ma parti ashté shanpignon fré. Dé vré shanpignon, hein. Ah oui. Banna di amoin, zot i vé pa sa, sa. I vé pa ? I vé pa sa, dé shanpignon an boit. Bon, sa, sé lézé, parske lé déor. Non, mé zot i préfèr. Bin, la di konmsa, lé pli vèr tandèr, hein, isi. Rogard sa. Hein ? Hein ? Ou koz èk marmit, moin, la ? Ou koz èk marmit, ouais. Ah, i ma... Ou apèl marmit ? Apèl marmit, bin. Ou apèl marmit ? Ti non gaté marmit. Oh, ti non gaté, sé marmit. Mé la proshèn foi, sé ou ki bas la marmit, alor. Pa de problèm, avèk plézir. Lé bon, parske isi, nou la bout gabié isi, hein. Ouais, oui, banna la, lé zané, lé zané isi, hein. Ah, lé gayar, lé gayar, lé bèl, lé bèl. Voilà, é sa, in instan, hein, é dé pa troi mouvman, la fini, hein. Ti kari kréol o shanpignon de Paris an boit. Ah, sa gayar. Ah, i fo présizé an boit, hein. An boit. An boit, i fo présizé, hein. É la, kosa, rajout in ti pé de sèl, Patrick, la ? In ti pé de sèl, oui. Hein, té mank in ti pé de sèl, hein. Koman ou fé ? Ou la pa gouté, ou la santi lodèr. Li san lodèr, li koné i mank in ti pé de sèl ke... Mé lodèr mèm, i voi. Ah oui, rienk in ti kou de sèl. La fimé, la fimé ki sort la, ki émane, hein. La, ou lès ali kui in ti pé, lo kok la fini kui, pankor ? Hein ? Ankor pa dir sa, lès pa in pé. Hein, in ti pé, bin, bon, alor, hein. Ok, de lot koté. Vien oir, marmit, vien oir, marmit, vien oir, vien oir, vien oir, vien, gard sa, gard sa. Gard sa. Sa, ou koné sé koi ? Hein ? Sa, sé in voilié. Ou koné in voilié, sé koi ? Sé konm in éspadon, mé son, li na in voil si lo do. Hein ? É donk, sa i apèl in voilié, la ? Ba oui, sé in voilié, sé konm in éspadon, hein. Mé la shèr lé rouz, hein, Bernard, hein, konparé a in, li lé in ti pé plis koté ton ke koté éspadon, li, hein, parske lo koté léspadon, la shèr lé blan. Oui, oui. Li, la shèr lé rouz, ou pé fé mèm in tartar avèk, hein. La, donk, Bernard i pas ali a luil, mé trè pé, hein, ou lès pa tro lontan, Bernard, hein. Non, non, non. Lès pa tro lontan, ou blanshi ali prèsk a la limit, la. É apré, néna tout son zépis la. Hein, marmit, gard kosa néna dedan. Néna tomat, néna zoignon, néna de lay, néna de zinzanm, néna piman, néna kotomili, néna kaloupilé, néna safran, té la, néna konbava, té la, tout sa. Oté, gayar. Bernard, mi koné pa. Apré, prépar tout, kan nou arivé, déza nou mèt dopi sa tab. Bin voilà. Voilà, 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 voilà. Non, mé an fèt, nou sa fé in kari poison, voilié de la mèr, de La Rényon. Voilié de La Rényon. Ouais. Voilié de La Rényon. Na dot fason de kréyé, non, parske Bernard, li invant lo non, li. Non, parske, dakor, na kèl fason, nou ? La fason Bernard. Lo poison apèl voilié. Lo poison apèl voilié. Bon, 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 bin voilà alor. Bon, la rosèt. Mé ti koné kosa i lé ? Ah. Bin, lo poison de la mèr de La Rényon. Mé Bernard, sa pa rod loin, hein ? Hein, li pa bezoin alé rod loin, ah non, non, li rod pré, li pré, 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 pré mèm. Sa rod loin, pa bon. Ah non, pa bon, pa bon. Kas la tèt, hein. Ouais, mé kas pa la tèt. La Rényon, na tout sak i fo pou kosa ayèr. Ba oui, voilà, na voilié osi, hein. Mi koné pa. Ba, moin, mi pèsh dé troi, mi koné, moin. Hein, kan mi sort an mèr avèk mon bato, mi sa pèshé, moin. Oui. Donk, mi pèsh dé troi voilié, moin. Sèl-la, ma ashté, hein. Ouais, ouais. Hein, mèrsi, Espace Fraîcheur, Minachi laba, Quartier Français, hein. Ouais. Voilà. Fé in big up, Minachi, hein, Espace Fraîcheur Minachi, big up. Voilà, ti big up ali. Ti poison, lé gayar. Alé, bon, ok. Ça va, ça va. Ou yèm la kuizine, ou ? Ah, la kuizine. Ah, ou yèm plis manzé ke kuiziné ? Sé in afèr tou lé zour. Hein. Tou lé zour, lo manzé, tou lé zour, é lo kari kréol la, sé in afèr, lé la, lé pou nou. É ou kuizine in pé ? Oui. Hein. Ah oui. Kosa ou kuizine konmsa, ou ? Ah, masalé kabri. Ah, oté, pa bezoin d'èt malbar, la, pou kuizine masalé kabri, alor. Ah, ba, sé in gro zafèr, sa. Hein. Ou di malbar, sé in gro zafèr. Ah, in gro zafèr. Avèk son poi sitrouy su koté, vréman, lé bien. Lé bon, lé bon, lé bon. Sa zoué in pé ti sèl talèr, la. Ah oui, dan listoir, ti sèl. Ah, ou fé koi laba ? Kayanm. Kayanm ? Ouais. Ah, lé bon, nou va oir dan in instan, alor. Ah, laba osi. Hein ? Sa va oir dan in instan talèr, zoué in ti pé ti sèl. Ouais. Hein, ki va vnir avèk son group pou zoué in ti pé shé nou isi. Avan de partir an métropol zédi. Lé bon, apré sa va alé an métropol, la ? Ah oui. Ah, an tourné ? Oui, an tourné. Ah, dakor, alor, lé bon. Ok. Oui, sa, ah, out non, sé koman ? Jean-Pierre. Ah, Zan ? Zanpir. Non, parske néna dé, la. Néna inn i fé kornemuz é ot i fé kayanm. Voilà. Dé Zanpir. Atann, savoir, mé koman sa i fé, néna rienk Zanpir isi ? Bin, parske banna i sort dan la pièr. Non, mi koné poukosa, parske Jean-Pierre Boyer la parti an Frans, donk banna la rèsté. Jean-Pierre Boyer, Jean-Pierre Boyer, bonjour, si ou anou, nou lé Kanal Austral. É koné, sa, ah, osi toultan, i yèm ni la, oh. Bin. Li la shant slow, té Jean-Pierre Boyer. Ah, la gingn pa, li la parti an Frans. É, ou koné, moin la shant karaoké, é moin la vi aou, tann zoué la bas dan lo karaoké. Ouais ? Ouais. Koman sa i fé ? Moin, bin, é, bin, té, Jean-Claude dan la, ouais, mé Ah, fine zoué tèlman avèk demoun ki koné pi pa kantité. Oui, voilà, absoliman, té jenn, ouais. Ah, té jenn. Té jenn. Bin, ouais, ouais, ouais. Moin lavé ankor in ti pé shové su la tèt, lo vant té pa tro gro, lavé... Mé ma pa fé la diférans. Pa fé la diférans ditou, ah. Non. Ma la gard Jean-Claude Coindin, ma pa gard lo shové, ma pa gard lo linz, ma pa gard rien, moin. Ah bon, vo myé pa. Parske lo shanzman lé radikal é lé mazistral. Non, bin, anou, nou pans sa koman demoun, ah, nou, nou pans sa, mé lé pa koman sa. Bin, nou vyéyi nou tout, ouais, kosa ou vé ? Ah, moin, mi vyéyi pa, moin. Ah, ou vyéyi pa ? Christelle ? Mi rès jenn. Vyéyi tout demoun, non ? Ah, moin osi, mi vyéyi pa. Ah bon ? Di ali donk. Mé, ah, ou, hein, a kèl az ou na shové blan ? Voilà. Sa sé traka, sa, lès amoin trankil, donk. Ah, sé mon traka, sé lo traka dan lé shové blan. Ah bon, antann sa, hein. É apré, kosa i fé, shové blan ? Bin, i fé rien. Sé zis in sign de matirité. Oui, oui, sé lo stil. Voilà. Néna in pé sa tint zot shové pou gingn shové blan. Bah oui. Ah, pa bezoin, ouais. Bah non. Pa bezoin. Non, tint shové noir. Oui, tint shové noir pou gingn shové blan. Mé bon, pi demoun i di, kan i lé an tint zot shové, kan i va rolèv azot plis. Hein. O kontrèr, i délèv. Ah, ouais, ouais, ouais. I délèv azot. Ah, moin, mi tint pa mon shové parske la poin. Alor, mi pé fé in ti koukou a kèlkin ke mi èm bien. Oui. Li apèl Sophia Vendôme. Sophia Vendôme. Vendôme, hein. Sophia Vendôme. Li lé shantèz osi. É souvan, nou voi sur lé rézo, tousa. É li, la, hein, toultan, li shanj in pé son koulèr de shové, li machin, tousa, li, hein. Mé sak lé jan i koné pa, sé ke sé li mèm ki fé tout son bann koifir, son machin, son tousèl. Ah ouais ? Li pran pa pèrsone, li. Bin, li fine abitié, li lé koifèz. Voilà, li fine abitié. A la baz, li lé koifèz. Mé non, li lé pa koifèz, mi kroi pa. Fodra domann ali, Sophia Vendôme. Sophia Vendôme, big up aou, é in zour vien, aranz in pé mon shové, mèm si la poin. Big up ali. I pé shanj koulèr de kran, hein, koulèr de kran. An tou ka, li fine shanté isi, mi kroi, na trè lontan. Mé moin, ma la vi pasé dé ti zémision télé konmsa, dé ti vidéo konmsa sur Facebook, sur lé rézo, et cetera. Hein, li fé tout sa koifir li mèm. Li mèm. Hein, a mon avi, li doi avoir in miroir dovan li. Mé li doi avoir in miroir épi li lé azil. Hein. Li na in don. Voilà, exactement. Néna moun lé konmsa. Konm aou, ou na in don. Hein, hein. Ma pa tro de don, hein. Si ou na in don, non, la, ma pa in don, moin. Ah, moin, mi donn. San konprann, ou na in don. Bon, big up Sophia Vendôme. Bin, big up Sophia Vendôme, tout demoun i èm aou for. Lé bon, alor. Ah, la proshèn foi, nou trouv ali, nou fé in ti bonjour le matin. Bien sûr. Lé bon. Domin matin, domin matin, ma di bonjour. Ok. Alé. Eh, mé sa, Bernard, li apèl amoin. Alé, gard Bernard, Bernard antrin fé in afèr, ah, sé pa don volan. Fé sa pou ou. Pou nou. Ah, ou avèk li. Mi sa manzé mèm. Ah bon. Sé bon. Sé super sa. É la. Ouais, mi sa la aksan dedan. Sa la aksan dedan. Ti zoignon, mé zoignon, ou la koup an gro, hein. Ouais, moin la koup sa konm Malbar an Inde laba, hein. Ouais. Ou va koup an dé, mé mèt an antié, hein. Ouais. Mé laba, zoignon an Inde, laba, lé pti. Sa, néna du grosèr, hein. Ouais. Ouais. Dan le sud, laba, zoignon lé pti, pti, pti. Sé pou sa ke défoi, i mèt antié dedan. Ouais. Apré, i fo mèt tout sa. Ouais. Apré, i mèt sa an mèm tan, hein. Fèy de konbava. Ouais. Hein, dé ti fèy konbava dedan, avèk zoignon, é la, ou la di konmsa. Ou pa ti tout zoignon la, non ? Ti tout zoignon. Ah ouais, tout. In ti pé kaloupilé osi tout suit dedan. Ouais, hein ? Ouais. Voilà. La, ou pas in ti bout zinzanm k'ou rajout dedan konmsa. Hein ? Ou la gingn konmsa dedan alor, hein, i pil pa, i kraz pa, i larg dedan. Hein ? Ah, i pil in pé la, la osi, hein. Donk, rajout in ti bout dedan. La, ou la mèt in pé masalé la, mé isi, sa mèt in pé masalé dedan la. Dékrout in pé lo marmit. Dékrout ali in pé, déglas ali in pé. Voilà. Ou va tout demoun dedan konmsa, antié konmsa, Bernard. Ouais. É bin. Sa i kui apré sa. Non, non, mé, ah, sa, bin, Bernard la désid kuizine konmsa zordi. Hein, Malo ? Li la désid de kuiziné konmsa. Shakinn son téknik, Shaolin. Shakinn son téknik. Shaolin. Shaolin. On rajout le gingembre, l'ail et piment. Ouais. Hein, tout de suite là. On va là comme ça là. Un petit peu de thym dedans, hein, à la créole, c'est-à-dire i larg in morso le tin konmsa, in ti pé an foutan. Hein, sé sa la kuizine kréol, hein. I fo alé in ti pé an foutan de tan zan tan. Sinon lé pa bon. N'est-ce pas, Bernard ? Ouais. In ti pé, pa bonpé solman, hein. La pa di bonpé, moin, la, hein. Hein ? La pa di bonpé, in ti pé. Eh, lay lé bon pou la santé. Lay lé bon pou la santé. Sé pou sa kréol, mon bonpé, lay. É bin, zoignon. Hein ? Zoignon, lay. Ah ouais, Bernard, moin, lay lé bon pou la santé, sé pou sa, donk, bann kréol i manz bonpé zoignon. Ma pa konpri, mé pétèt... Non, lé bien, talèr ou ésplik amoin, lé bon. Non, lé bien. Talèr ou ésplik amoin, lé bon. Ma fé le shoi, nou trié, hein, du bon, du mové. Hein ? Nou va trié. Lé bien, hein ? É la ou la sali, bin, li kui mèm, donk i fo rajout, ala, in ti pé safran dedan. Voilà, omoin konmsa, i done la koulèr. É la ou la mèt le safran la, zis dan le tin, konmsa. É la ou bat ali konm ou bat in jaune d'œuf. Pa vré ? Hein ? La sos lé inportan, hein ? Oui, la sos, tousa lé inportan, hein ? In ti pé. Voilà, in ti pé masalé mintnan. Pa bokou. Pa bokou. Ou la pankor mèt tomat, ou la pankor mèt dé troi zépis, i mank ankor in ti pé, parske la, ma vi, na kotomili, ou na in ti pé de tomat, ou na lé zoignon vèr, mé sa sé pou apré, sa, hein. Pou apré, hein, bien la. Voilà. Ouh, lodèr la, i pik le né. I pik le né, hein. Sé vré ? Bin oui. In ti pé dolo dedan pou koup ali in ti pé. Pou déglas in ti pé le fon la, prèsk a la limit, dégrout in ti pé, hein. Ouais, ouais, ouais. Dégrout ali. Moin, i bril pa lé zépis. I bril pa lé zépis, non. É la, mintnan, a se stad-la, ou rajout le poison dedan. Apré, ou va rajout le tomat apré, alor, hein. Ouais. Voilà, hein. La, ou rès dedan konmsa. Sa, sé pou le shat, sa, la tomat la, hein. La tomat laba, sé pou le shat, sa, hein. Voilà, hein. Na la kornemuz ki komans a zoué dèrièr laba, la. Alé oir ali in ti kou, hein. Ou la vi la kornemuz, hein ? Hein, ki zoué dèrièr laba, konmsa, trankilman. Pou fé in fon mizikal dan sèt kuizine. Se voilié a la sos kréol é an masalé an mèm tan, prèsk a la limit, on diré in sos in pé métisé, in sos métisé, hein. Voilà, é la, ou rajout in ti pé zoignon vèr desi, hein, fé zoli, hein, bien sir, parske Bernard a l'art d'invanté bonpé de shoz, hein. Hein, donk pa invanté, hein, agrémanté. Agrémanté. Agrémanté, lé pa parèy, hein, a out fason, hein. La, domoun va di konmsa, mi koz tro for dèrièr, la, hein. Ou koné koman domoun i di konmsa, malbar la, i koz bonpé, i koz for. Mé lé normal, si ou vé fé konprann aou é ou èkspliké, i fo kozé. É la, in pé kotomili dedan. Hein, parske la, si mi koz si Bernard, Bernard i koz pa ditou, ya. Non, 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 i koz. Li lé la. Toujour na in idé. Ah, mé té konpran. Ah, vien, oh. Té. Vien, ouais. La, la mèm, la mèm, la mèm, hein, Malo, la, la, Malo, Malo rès avèk nou, la. Hein, Malo ? Hein ? Bon, le poison, lé sédé dan luil. Ouais. Dakor ? Ouais. La, gard koman li la fine arivé mintnan. Li voi ali la, lé zoli, hein. La, ou sa rajout lé tomat dedan, sé, hein. La, nou kit lé tomat konmsa, mintnan, hein. Voilà, hein. Au son de la cornemuse dèrièr laba. Malo, alé gardé si na in kilot desou son... Non, pa bezoin alé gardé. Pa bezoin. Non, nou rogard sa. Na tro d'moun, na tro d'moun i gard. Gard pa kilot. Sa, limit, sa di bann demoun i zoué kornemuz, la fo kilot desou. Hein ? Na dé pèrsone lèspri, rogard sa, moin non. Tomat. Tomat. Hein ? Voilà. Hein ? Pandan ke ou rogard in ti kou la kornemuz, ou la mèt in ti pé masalé desi, sur la tomat. É la, ou komans a tourn la tomat parske li fine pran in pé de vapèr la, hein. É voilà. Lé zoli, hein, bien la, hein. Hein ? Lé zoli, hein ? Ah ouais, i kraz pa an plis, hein. I kraz pa, non. Parske si ou té fé ali normal la, hein, nou noré krazé, i fo sod ali mèm fason konmsa. Fo sod ali in ti pé, hein. Ouais, sod ali in ti pé. É la, ou kouv ali, épi ou lès ali kui in ti pé, hein. Voilà. É bon. Italien, non, hein ? É bon. Eh. Mé ma di lé bon, ma pa di ah bon, hein. Ah bon, li lé laba, ya. In ti big up, Yvon é Jérôme, Mathieu, é José osi. José, Aurélie, tout la fami, hein. Mé bon. Ti big up, ah bon, vien oir manzé, hein. Zoli, zoli. Gard sa koman lé zoli. Spadon pou aswar manzé. Voilié. Ouais. Voilié, voilié, voilié. Spadon voilié. Spadon voilié. Ouais. Bernard. Ah, mi profit, kopine la di aou konmsa. Di aou in bonzour pou li. Ah, é koman, Nanou. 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 Big up aou, Nanou. Hein. Koné ki fé kui bien manzé. Ah, Bernard, ou di son kopine, son kopine, talèr son madam i ékri si li la. Kèl son madam ? Non, Nanou, Nanou, mon kopine sa, Nanou zanti sa. Ah bon ? Ben oui, ma vièy marmay. Fé in koukou madam osi. Nanou. Eh, Annick, je t'aime. Tu m'aimes, on s'aime, on va s'aimer. Bien sûr. Konmsa i fo dir. Alors, eh, tous les femmes du monde entier, Kanal Austral i èm azot. Ouais. Mé ah bon, li èm son madam. Mi èm mon madam, mi èm tout. Mé néna in gro kèr, é mon kardiolog la di koman, tu as un gros cœur, toi, il faut partager par bout, hein. Li di, oui, kas pa la tèt. Ah ouais, Annick, ouais, ben, oula, atansion. Ah, li di pa marié, oui, ah, Annick, ou lé bon madam, ou lé bon madam. Ah, lé zanti. Hein ? Ouais, ouais, zanti, zanti konm tout, hein. Ah, oui. Ah, alor, koman ou voi le ti, koman i apèl sa ? Masalé. Le petit voile de la mer de La Réunion. Ah là là. É sé in masalé ? Mi koné pa, néna in pé tout zafèr dedan la. La donn in ta zépis, in pé zépis. Sé in ti masalé klèr. In masalé klèr. In masalé klèr. Sa i apèl masalé klèr, sé le masalé de Marie-Claire. Ouais, fé koukou Marie-Claire, ma sœur. Marie-Claire, bonjour, bonsoir. Philippe osi. Philippe, bonsoir. É Mami Charlette, bonsoir. Tout la fami Coindin, bonsoir. É nou lé la, nou reprézant. Léonie. Léonie, bonsoir Léonie, ouais. Alain. Alain, bonsoir. Bon, lé bon, lé bon, sa va, hein. Calix, bonsoir. Calix, talèr, li. Calix, talèr. Talèr, talèr, talèr. Calix, Calix, expert kui. Ouais. Ah, ouh. Mé mi anmèrd, mi anmèrd. Eh, Calix, mon frèr, li anmèrd amoin, mi anmèrd ali. Bien sûr. Ah, bon. Ah, lé bon, la, ok. Ok. Ah, lé bon. Eh, ankor, sa la, sa. Hein ? Non. Lé bon ? Ah non, donn ali, hein, sa. Ou la vi sa ? Oui, lé zoli, hein ? Ah, é bin, alor, azot sé ki ? Alor, sé, bin, manager de Fanny. Fanny ? Fanny ? Fanny l'artiste, oui. Ah, dakor, hein. I fé in pé de bri parske néna la kornemuz la. Oui, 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 bien entendu. Hein, mé talèr, ou va shant in pé talèr. Oui, pa de sousi, pa de sousi. Sé koi ? Séga, zouk, de koi ? Séga, séga love. Séga love. Oui, séga love. Lé bon, séga love talèr, lé bon ? Oui, lé bon. Lé bon, alor, ok, hein. É apré, nou na bien, ouais, in ti kou, la osi, bien, ou, hein, Bernard, dékouv in ti kou pou li, la, parske zordi, la kuizine lété bien in ti pé an avans, hein. I ariv pa souvan, hein. Oui, oui, oui. Sa, sé in kari poulé o shanpignon an boit. Eh, ou pé krwar, ma pa ashté shanpignon fré pou Toto. Mé shanpignon fré, hein. Hein. La ariv isi, li vé pa shanpignon fré, li vé shanpignon an boit. I san bon. Ah, sa ma fé déza la. Talèr, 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 talèr. Lé bon ? Oui, lé bon. Alé, lé bon. Ok, à tout de suite. Lé zoli zanfan, sa. La vidéo, hein. Non, il veut de même temps. Non, pas forcément, la vidéo. Le petit mélange, le petit mazoré, là. Oh, mais là, c'est un restaurant. Mazoré, elle est belle. Le petit mazoré, il a vu ça ? Moi, c'est Juliette. Le repas était super, merci, monsieur Coindin. Moi, c'est Jessica. Belle soirée. On a rencontré des gens géniaux. Bonne soirée. Isabelle, belle-mère de Lindsay, au top. Remercie monsieur Coindin, au top, super. Rien à dire. Et nous retrouve comme chaque semaine sur Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Bye bye.